Joshua chapter 2 verse yake ndi ya number 1 mpaka na number 27. Bible likulankhula mawu. Lahabi mkazi wa Adamayo ataona amuna awiri azondi akulowa mu mzinda wa Yeriko anawazindikira kuti ndi azondi. Ndipo Lahabi analolera kuyika moyo wake pa chiopsezo powasamala azondi azitumika a Mulungu amene andikuabisa. Endi kumapeto kwake Lahabi anapindula. Lahabi anapeza moyo wosatha chifukwa chani adasamala atumiki a Mulungu. Lahabi anapeza chipambano chifukwa chani adasamala atumiki a Mulungu. Tamvetserani nthawi itakwana inene kuti azondi aja abwerere, ndipo Lahabi anazindikira kunena kuti Yehova Yeriko wamperekadi m'manja mwa ndani mwa ana a Israeli. Akuti azondi aja pobwerera Lahabi anawawuza kunena kuti mukadzalanda mzinda uno, mukadzautenga mzinda umene Yehova wakupatsani, muvomereze kuti banja langa simudzalivulaza, muvomereze kuti makolo anga simudzavulaza. Amvetserani azondi akuti adavomera kunena kuti ngati mudzakhale muli chitsekedwere nyumba mwanu ndipo muyike chizindikiro pa khoma la nyumba yanu chimene tachimanga chofirachi, iniyonso mudzaphedwa ndipo azibale anu sadzavulazidwa. Kotero kuti ngati angadzavulazidwe mwazi wawo uzakhale pamutu pathu. Koma akadzatuluka nyumba mmenemu ndikuyendayenda kunja, ife titafika ndi nkhondo ndi kumenya nkhondo mu mzinda umene wa Yeriko, akadzaphedwa mwazi wawo udzakhalenso pamutu pawo. Tamvetserani akuti Bible likunena kuti atafika anthu onalanda mzindawo, akuti Lahabi anapulumutsidwa. Lahabi kotero sanaphedwe. Lahabi ndi banja lake anakhala odala, kotero anasamalidwa mu mzinda umene wa Yeriko. Ndimafuna ndikumbutse wina wake, ndimafuna ndilankhule ndi wina wake kunena kuti kudzipereka pa ntchito ya Mulungu sikupusa. Kuthandiza pa ntchito ya Mulungu kuli ndi phindu lake. Kuthandiza pa ntchito ya Ambuye kuli ndi dipo lake limene limabwera komanso lolimba la chipambano la permanenti lokhazikika. Lahabi anadzipereka kuthandiza azitumiki a Mulungu. Kumapeto kwake azitumiki a Mulungu adamuthandizanso Lahabi pokhala ndi moyo wamphamvu komanso wamtendere. Ngati umathandiza pa ntchito ya Ambuye, lilipo tsiku limene Ambuye akuyenera akupatse mayankho ako. Pachina chilichonse chimene umathandiza pa ntchito ya Ambuye, Mulungu amayenera abweze dipo lenileni loyenera pa moyo wako. Usakhale chete, osafowoka, lemekera pa ntchito ya Mulungu. Mulungu ali nacho chokubwezera pa moyo wako. Ambuye akudalitse.